Matan-Been, Deputada Virginia Anabela husu governu atu aselera prosesu konstrusaun sala pediatria andár lima, nune'e bele salva labarik sira-nia vida. Segunda-feira ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, Deputada Virginia Anabela hamonu matan-been, wainhira hato'o ninia preokupasaun kona-ba situasaun iha setór saúde, liuliu labarik sira ne'ebé mate barak ona iha sala kuidadu intensivu. Nune'e deputada husi bankada CNRT ne'e sujere ba governu, liuhusi Ministériu Saúde, atu aselera konstrusaun edifísiu pediatria andár lima ne'e, hodi salva labarik sira-nia vida. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa rejistu kestaun ne'e, no sei hato'o ba Ministériu Saúde, hodi tau atensaun sériu ba situasaun refere. Asuntu de'it sobre ba situasaun iha saúde nian. Ha'u lakohi dehan saúde kolapsu, tanba realidade atendimentu ba pasiente sira la'o normál hela. Maibé se dehan iha problema, iha problema. Talvés problema barak tebetebes. Problema la'ós foin akontese, maibé problema ne'e mai kedas husi governasaun sira anteriores, ke até à data nein iha governu ida bele rezolve. Númeru ba ema mate liuliu ba labarik sira loron-loron iha. Wainhira labarik sira hahú tama ona iha sala de kuidadu intensivu, ne'e mate ne'e hahú ona. Problema loloos ne'e iha ne'ebé? Será que problema ne'e hahú kedas husi emerjénsia, sala de emerjénsia, bainhira pasiente ida tama mai depois de halo análize, liuhusi raan, liuhusi raio-X no et cetera? Será que problema ne'e iha sala de baixa ke ema barak kestiona tanba espasu la iha, ke halo pasiente sira ho moras oioin tenke hela hamutuk iha sala ida de'it, ke depois bele prejudika tanba moras ne'e bele da'et ba malu? Será que problema ne'e tanba vizitante sira mai ke ita labele kontrola, dala ruma ema mai barak tebetebes, ke bele lori mikróbiu husi liur, ke bele kontamina ba pasiente sira tanba sira-nia imunidade ne'e tun? Será que problema ne'e tanba atendimentu husi ita-nia médiku no pesoál saúde sira ne'ebé ke dala barak sira despaxa de'it tanba sira kole, ou tanba sira halo sala ruma hanesan ema? Será que problema ne'e tanba ekipamentus mak la iha, ou balun tuan liu ona ke la iha kualidade? Será que problema ne'e tanba medikamentus ne'ebé la sufisiente, ou balun iha ke labele korresponde ho moras pasiente sira ne'ebé espesífiku liu? Ha'u preokupa tebetebes. Akontese mai ha'u dala rua. Ida iha 2024, bainhira ha'u-nia sobriñu rasik ho idade 19 anos lakon nia vida. Depois de nia la konsege, ami iha aeroportu atu sai ona ba Malázia, informasaun mai dehan nia labele sai, tanba doutór ne'ebé atu atende nia iha ospitál Malázia sei iha férias, lori ba ospitál, loron tolu nia mate. Foin akontese tan iha semana kotuk, ha'u-nia bei-oan ho idade 8 anos. Depois de moras tama mai dehan moras iha nia ulun, mas depois moras ne'e mai fali iha nia pulmaun, depois moras ne'e da'et tan ba oin-oin, ke nia tenke lakon nia vida iha sala de kuidadu intensivu. La'ós nia de'it, iha sala kuidadu intensivu, labarik na'in-lima, labarik na'in-haat mate tutuir malu de'it. Sala ne'e iha ne'ebé? Será que ita labele identifika katak iha buat ruma la loos iha Hospital Nasionál Guido Valadares ou iha área saúde? Ha'u bele imajina família sira ne'ebé la iha kbiit ne'e, saida mak sira bele halo. Se sira la iha família, ema boot ruma ka, ke bele ko'alia ho doutór sira ka ho ministériu ka ho ministra ka ho vise-ministru, ha'u bele imajina saida mak akontese ba ema sira-ne'e. tanba ida-ne'e akontese mai ha'u. Tanba ne'e mak ha'u husu, Señór Vise-Ministru, aselera sala pediatria iha Hospital Cinco Andares ne'e, lalais, para ita bele salva ita-nia oan sira. Se lae ita-nia oan sira loron-loron sei mate ida-ida, sei mate mohu. Por favór, ha'u husu governu bele tau atensaun ba asuntu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ha'u haree ho matan rasik oinsá ita-nia oan sira loron-loron mate ida-ida. Akontese ba ha'u-nia bei-oan. Mate ha'u-nia matan laran. Tanba la iha atendimentu di'ak. Ha'u-nia laran moras tebetebes ha'u haree atendimentu. Obrigadu, señór Vise. Muito obrigada. De seguida, señór. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.